Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны ҳазҭоу ашықәс ҳреспублика аҟны Дырмит Гәлиа ишықәсны ирылаҳәоуп. Жәлар рпоет иира аиубилеитә рыцхә инамаданы имаҷым акультура аминистрра амчала еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа. Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа еиҭаҵуа арцәыргақәҵа Очамчыра араион аҿы хынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Уажәы ицәырган афотосахьақәа 13. Дара ирныԥшуеит аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩы инысымҩа. Иахьа даара ҳаигәырӷьоит, Ҷлоу ақыҭа абас абри афотоцәыргақәҵа ҳаман ҳахьааиз. Сынтәа нас Дырмит Гәлиа ишықәсоуп, уи зегьы ирдыруеит, 150 шықәса ихыҵра иазкны абас еиԥш акциа ыҟоуп, афотоцәыргақәҵа ҟаҵаны, абас еиԥш аус мҩаԥгатәы Аԥсны араионқәа рҿы, Аԥсны ақыҭақәа рҿы идырбаны, нас абас ажәлар адгалан егьины, ахәаԥшцәа, сгәы иаанагоит, ргәы иахәап ҳәа. Иахьа Ҷлоу ақыҭаҿы ҳаҟоуп. Иҭабуп идуӡӡан уи аҩыза аиҿкаара ахьалыршахаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа абраҟа иааиз. Афотоцәыргақәҵа нас ари ҳџьабаа хәыҷқәа рыхәҭакоуп, иара абригьы жәбар ҳҭахын. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа афотосахьақәа Гәдоуҭа араион аҟны хыџьара иддырбараны иҟоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, апроект акультура министрреи Дырмит Гәлиа ихьӡ зху амузеи аусзуҩцәеи еицеиҿаҳкаауа усуп. Ақыҭақәа иҵегь ҳарҭаараны ҳаҟоуп, агәаҳәара ҳамоуп, абас еиԥш ауаа ахьаҭаау, ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа еиҿкаалатәуп, иҟаҵалатәуп. Нас Дырмит Гәлиа ииубилеитә шықәсоуп сынтәа зегьы ишырдыруа еиԥш, насгьы абас еиԥш иҳаӡбеит. Ацәыргақәҵа ашьҭахь Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи атеатр ақәгыларала ихҳаркәшоит. Абас ақыҭауаа рҟны ныҳәак еиԥшны абас еицымҩаԥаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иаҳзааиз иҭабуп. Аусмҩаԥгатә иацнаҵеит Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр иқәнаргылаз аспектакль «Асабша ашьыбжьышьҭахь». Ареспублика аҩныҵҟа ирацәаҩуп ари аспектакль иахәаԥшхьоу. Аспектакль «Асабша ашьыбжьышьҭахь» захьӡу иоуп, нас асабша ашьыбжьышьҭахь аԥсуаа ҳҿы изакәи ианакәызаалак, ма асабша, ма амҽыша ачароуроуп, гәырӷьароуп, шәаҳәароуп, кәашароуп, насыԥ усуп. Убри иазкуп иара аспектакль. Аха иара асиужет ахаҭа угозар, уи хәыҷык акалашәа иҟалеит, избан акәзар, аҳәоу еиқәшәара, аилибакаара. Аилибакаара ахьыҟам анасыԥ зыҟалаӡом. Аилибакаара ахьыҟам ачара зыҟалаӡом, агәырӷьара зыҟалаӡом, аччара зыҟалаӡом. Убри аилибакаара уи иаҭахуп иара аҭаацәа рҿы, иаҭахуп ажәлар рҿы, иаҭахуп аԥсҭазаараҿы иахьабалак, аҩызараҿы, ақәлараҿы, абзиабараҿы иахьабалак иаҭахуп. Уажә ҳара ишәҳарбо аспектакль, идҳарбо аспектакль аҿы убыс ицоит ахҭыс, анасыԥ дуӡӡа ҟалар ауан. Аӡӷаби аҷкәыни рыԥсҭазаара еиларҵоит, анасыԥ дуӡӡа ҟалар ауан, аха хәыҷӡак аилибакаара рцәмаҷхеит, иахҟьаны анасыԥ зыҟамлаӡеит, изышьақәымгылаӡеит. Аспектакль иахәаԥшуаз рыбжьара иҟан Ҷлоуаа реиԥш Мықәаа, Ҭхьынаа, Отаԥаа. Дара ирбаз агәахәара шырнаҭаз дырҵабыргуан акыраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.